akka. Sina ɣur-k d'abord. Sina. Azul fell-akent, azul fell-awen, atmaten, tisetmatin i ɣ-d-ittwalin akka lawan-a. Ass-a yid-neɣ inebgi lḥerma, gma-tneɣ Rabeḥ Lukad, i d-nemyaggar ass-agi di ssuq. Ad nesqerdec yid-s s kra n tmeslayt d-icudden ɣer ssuq. Ɛeslama-k a Dda Saɛid. Ad k-isellem Rebbi. Makken, d'abord, nekkini ad d-mmeslayeɣ, yeɛni, Yennayer, lxeṭra-agi, yessaweḍ tidet. Lḥemdullah, amek twalam, iɣli-d udfel, llan waman, yeɛni, axaṭer d aman, yeɛni, i d ddunit. Akken qqaren, d aman i d ddunit. L'agriculture, tura nekkni tcudd, tamɛict akk tcudd, akken ibɣu yili lḥal, tamɛict tcudd ar tfellaḥt. U tafellaḥt teḥwaǧ aman. Donc, tajmilt i Yillu, i d-ireḥmen, yeɛni s ṛṛeḥma-s, iwet-d udfel am akken teẓriḍ a ɛemmi Saɛid. Nekkni aql-aɣ tura dagi di ssuq. Di ssuq, acu ad d-iniɣ, ad d-iniɣ ad yili Rebbi kan, ad yili Rebbi d lɛibad, yeɛni, axaṭer ass-agi yettsemma aql-aɣ kif kif-aneɣ akk. Kullec, yeɛni, ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Yuli di ssuma, aḥlil meskin, win ur nesɛi ara dɣa maḍi maḍi. Tidet, yella Rebbi, yesɛa Rebbi. Alors, tura a ɛemmi Saɛid, ssuq d aqdim. Nufa-d leswaq, nufa-d, yeɛni, tidak i ɣ-d-ḥekkun f wayen yeɛnan leswaq, ama deg wawal, ama d, yella, ma ad ak-inin zik kullec yella di ssuq. Effectivement, yella kullec, armi ula d tamedyazt, ula d imedyazen ttilin di leswaq, llan widak i yettruḥun si ssuq ar wayeḍ s tmedyazt-nsen. Ladɣa ad d-nesmekti kan Muḥend U Yidir, ma tecfiḍ-as. Muḥend U Yidir, ad fell-as yeɛfu Rebbi, c'était justement le cas. Yella zik yiwen win umi qqaren, nneɣ n dagi, la région-agi nneɣ, qqaren-as Ɛla Ɛemruc, netta d Abu Mehdi. Netta am akka justement yessefray di leswaq, yessefray di leswaq. D'ailleurs, yiwwas ncallah ad ak-d-awiɣ un poème-ines dɣa i d-yewwi akka di ssuq, yeɛni, isewweq i yiwen n ssuq, yewwi-d fell-as asefru. Alors donc, nekkni tura a ɛemmi Saɛid, justement, je profite d'occasion bac ad d-iniɣ yiwen usefru, asefru d aqdim, yeɛni. Uqbel ma t-id-tawiḍ akkaki, ad ak-iniɣ aseggas-ik d ameggaz i keččini. Wala i twacult-ik, wala i inezdaɣ akk, i Leqbayel anda ma llan. Anda ma llan. At Cebla s umata. S umata, tadcert-agi nneɣ, tamnaḍt-agi nneɣ yakk-lli, eh ben, ad s-nesbarek, yeɛni, aseggas. Ncallah d win ara d-yawin lxir. Ncallah ad tbeddel fell-aɣ, ncallah. Akka ibeddel tignaw, akka beddlent, ncallah ad tbeddel fell-aɣ. Ad tbeddel. Ncallah d Yennayer ass-a d amerbuḥ ara d-yawin lxir d talwit, ncallah. Alors, nniɣ-ak, at zik, bien sûr, ttsewwiqen, axaṭer zik daɣen-nni, akken s-yenna Mulud Firawni: Certains de vos conseillent de ne jamais manquer un marché. Llan ɛibad msakit ad ṣubben ar ssuq, akka kan akka, kan akka, ad ṣubben ar ssuq, mais ilaq ad iṣubb ar ssuq. Yella yiwen usefru d aqdim, yenna-yas: A win iweḥden Rebbi, iweḥd-it deg yimsewwqen. Lbeɛḍ yerkeb ɣef serdun, yerna leḥwayeǧ rqiqen. Lbeɛḍ iteddu ɣef uḍar, yerna imeṭṭulba ad t-ḥerṣen. Ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu lwaldin-ik. Donc, tura ma twalam, yeɛni, déjà si zik, yeɛni, ccɣel-agi yella. Il y a des hauts et des bas. Yella ccɣel-agi, a ɛemmi Saɛid, si zik, ɛacen-t imawlan-nneɣ, ttɛawaden-d, yeɛni, di leswaq akkagi, aṭas, aṭas n lumuṛ, yeɛni, aṭas n lumuṛ i yeḍran, yeɛni, di leswaq, ayen ssuq, axaṭer nekkini cfiɣ-d yiwwas yeznuzu yiwen, yettberriḥ yiwen dagi n Jeddi Mangellat. Netta yeznuzu tazart, yeɛni yeznuzu tazart, ujenjar, uɣanim, netta n Jeddi Mangellat. Tellement yesɛa, yeɛni, yiwet lxedma ixeddem-itt, ar yuɣal nessen-it akk, yettwassen akk di Larebɛa At Wasif. Ulac anwa ur t-nessin ara. D netta i yettxebbiren, yeɛni, ɣef tmeɣra-nni i d-iḍerrun di Jeddi Mangellat. Ad irfed akkagi taɛekkazt, ad yawi yiwen umendil akkagi sufella, ad idewwer di ssuq. Yeqqar-as: "Lxir fell-awen, tameɣra n Jeddi Mangellat, lḥedd, letniyen, ttlata." Yeɛni, Asegmi ixeddem lecɣal-agi, yuɣal yettwassen akk. Nekkini yiwwas steqsaɣ fell-as. Steqsaɣ fell-as, aṭas ur t-walaɣ ara. Tsewwixeɣ-d, yeɛni, ar Larebɛa At Wasif, ur t-id-mlaleɣ ara. Ssneɣ yiwen akkagi, nessen akka, steqsaɣ-t. Nniɣ-as, ladra leflani, amek yettili, acimi akka ur d-yettban ara, yeɛreq-aneɣ ṣṣut-is, ncedha ṣṣut-is, ad aɣ-yerr d dima, et cetera. Nekk aql-ak yewweḍ leɛfu Rebbi. Fell-as yeɛfu Rebbi, d yiwen n wergaz d abaḥan, d argaz lɛali. Akka Mḥend Musenṭin. Yesɛa, yeɛni, yiwen n wawal d aḥlawan, ma yettberriḥ akkenni ɣef tmeɣra n Jeddi Mangala. Tanemmirt-ik. Ǧǧiɣ-awen hna, j'espère que ayen akka i wen-d-neqqar, ahat meqqar, illa kra la tfehmem-neɣ, mačči ad nehder kan ad d waḍu. Rabeḥ Lukat d amusnaw, d aɣerbaz, nlemmed aṭas sɣur-s. Ad ak-iniɣ tanemmirt-ik s tussda, yal tikkelt ara d-nemlil, nerfed ɣur-k, nettagem-d ɣur-k. À chaque fois deg ara nemlil, a mmi Saɛid, ilaq ad nexdem, yeɛni, yal tikkelt nerfed-d ɣur-k, refden akk widak imsefliden, timseflidin i d-ismeḥsisen, wala widak i d-yettwalin imaṭṭafen, ɣer i d-sɛeddayeɣ tividyutin-agi. Ad ak-iniɣ ad k-ibarek Rebbi. Tanemmirt tameqqrant, sslam-iw d ameqqran i keččini, wala inezdaɣ n At Cebla s umata. Abeɛda Agnufuru, leḥbab-nneɣ yakk dinna. Ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt.